สวัสดีครับ Welcome home to Speak Thai with me Paul. In my previous video, you learned how to use ham, ya, and ya pung to make negative statements in Thai conversation. However, most of you guys out there knows that you can also use my in my dai, my pen, and my why as the negative forms of dai, pen, and why, but many viewers are still confused how to use them correctly as they are all used to say the subject cannot do something. For example, in Thai, ว่ายน้ำ is to swim. So ว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็น and ว่ายน้ำไม่ไหว are all saying the subject cannot swim. Oh no! So in this special video, you will learn how to use ไม่ได้ไม่เป็น and ไม่ไหว and if you want to know what are their differences and how to use them correctly in Thai conversation, continue to watch my video. Hey guys, I am back. In this video, you will learn how to use ไม่ได้ไม่เป็น and ไม่ไหว to make negative statements in Thai conversation. And if you want to know how to use ไม่ไหว as a colloquial Thai slang, watch this video to the end. So here is how you use ไม่ได้ไม่เป็น and ไม่ไหว to make negative statements in Thai conversation. 1. You use ไม่ได้ to say the subject cannot do something due to some circumstances in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by ไม่ได้ For example, to say I cannot swim today because it is raining. วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตก วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตก วันนี้ means today. ว่ายน้ำ is to swim. ไม่ได้ means cannot. เพราะ is used here as a short form of เพราะว่า meaning because. ฝน refers to rain and ตก is to fall. So วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตก วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตก is saying I cannot swim today because it is raining. Another example, to say he cannot drive because he is still drunk. เขาขับรถไม่ได้เพราะยังเมาอยู่ เขาขับรถไม่ได้เพราะยังเมาอยู่ เขา means he. ขับรถ is to drive. ไม่ได้ means cannot. เพราะ is because. And ยัง is used here with you to indicate the subject is still in the state of being drunk. เมา So เขาขับรถไม่ได้เพราะยังเมาอยู่ เขาขับรถไม่ได้เพราะยังเมาอยู่ is saying he cannot drive because he is still drunk. Note for you, in Thai, ไม่ได้ means cannot when it is used after a verb. However, when it is used before a verb, ไม่ได้ means did not. For example, to say I cannot swim today. วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้ วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้ On the other hand, to say I did not swim today. วันนี้ไม่ได้ว่ายน้ำ วันนี้ไม่ได้ว่ายน้ำ 2. You use ไม่เป็น to say the subject does not know how to do something due to lack of skill or knowledge in the following pattern. Subject followed by verb, followed by object, and lastly followed by ไม่เป็น For example, to say I don't know how to swim because I never learned. ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียน ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียน ว่ายน้ำ is to swim. ไม่เป็น is not to know how. เพราะ is because. ไม่เคย means never
and เรียน is to learn so ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียนว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียน is saying I don't know how to swim because I never learned. Another example to say he does not know how to drive because no one taught him. เขาขับรถไม่เป็นเพราะไม่มีใครสอนเขาขับรถไม่เป็นเพราะไม่มีใครสอนเขา means he ขับรถ is to drive ไม่เป็น is not to know how เพราะ is because ไม่มีใคร means no one and สอน is to teach so เขาขับรถไม่เป็นเพราะไม่มีใครสอนเขาขับรถไม่เป็นเพราะไม่มีใครสอน he say he does not know how to drive because no one taught him. 3. You use ไม่ไหว to say the subject cannot do something any further due to lack of physical or mental ability in the following pattern. Subject followed by verb followed by object and lastly followed by ไม่ไหว For example, to say I can't swim any further because I am tired. ว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อยว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อยว่ายน้ำ is to swim ไม่ไหว means cannot any further เพราะ is because and เหนื่อย is to be tired so ว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อยว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อย is say I cannot swim any further because I am tired. Another example to say he cannot drive any further because he is very sleepy. เขาขับรถไม่ไหวเพราะง่วงมากเขาขับรถไม่ไหวเพราะง่วงมากเขา means he ขับรถ is to drive ไม่ไหว means cannot any further เพราะ is because ง่วง is to be sleepy and มาก means very so เขาขับรถไม่ไหวเพราะง่วงมากเขาขับรถไม่ไหวเพราะง่วงมาก it say he cannot drive any further because he is very sleepy. In conclusion, this is how you use ไม่ได้ไม่เป็น and ไม่ไหว to make negative statements in Thai conversation. 1. You use ไม่ได้ to say the subject cannot do something due to some circumstances. For example, to say I cannot swim today because it is raining. วันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตกวันนี้ว่ายน้ำไม่ได้เพราะฝนตก 2. You use ไม่เป็น to say the subject does not know how to do something due to lack of skill or knowledge. For example, to say I don't know how to swim because I never learned. ว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียนว่ายน้ำไม่เป็นเพราะไม่เคยเรียน and lastly 3. You use ไม่ไหว to say the subject cannot do something any further due to lack of physical or mental ability. For example, to say I cannot swim any further because I am tired. ว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อยว่ายน้ำไม่ไหวเพราะเหนื่อย Tips for you. You don't have to give the reason for not doing something when using ไม่ได้ไม่เป็น and ไม่ไหว That is because Thai people will understand what you mean. Yeah. For example, in Thai, ทำ is to do. So ทำไม่ได้ is saying you cannot do it. ทำไม่เป็น is saying you don't know how to do it. And ทำไม่ไหว is saying you cannot do it any further. Lastly, do you know that you can use ไม่ไหว as a colloquial Thai slang? Really? Yes, in this case, you use ไม่ไหว
after an adjective to express extreme reactions. For example, to say it's so beautiful. 水ไม่ไหวสวยไม่ไหวสวย is an adjective meaning to be beautiful. So สวยไม่ไหวis say you cannot take it that is so beautiful. Another example, to say it is so unbearably hot. ร้อนไม่ไหวแล้วร้อน is an adjective meaning to be hot and แล้ว means already. So ร้อนไม่ไหวแล้วis say it's so hot that you already cannot bear it any longer. Another example, to say it's super funny. ตลกไม่ไหวเลยตลก is an adjective meaning to be funny and เลย is used here with mind to emphasize not at all. So ตลกไม่ไหวเลย is say it's super funny that you cannot handle it at all. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use ไม่ได้ my-pen and my-why to make negative statements in Thai conversation. But before I go, here is a homework for you. How do you tell someone in Thai, I cannot drink any further? Write your answer in the comments box below. And if you want to support my channel, you can buy me a cup of coffee by clicking on the link below. Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share, click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ